sige. Bilis yan. Very good. Galing. Ano ang digit? Oo. O, dito naman, o. Sige. Sige na. Tapos na. O, dito naman. Bila. O, O, very good. O, dito naman. O, yan. O, sige, yan. Kulayan mo, kulay. Yan? Ayusin mo kanina. Ay, hindi ganyan. Hindi, lapit mo. Yan. Sige. Very good. Ganun mo, ganun. Sige na, ganun, o. Pag ganun, o, sige. Ganun, bilis. Yan. Teacher? Oo. Sige na, para makita na teacher, ha? Ne? Sige. Ah. Sige. Kulay. Tapos, ne? Sige na. Very good. Ang galing ni Jit. Ang galing. Sige, pati dyan, yan. Pati dito, oh. Kus. Digit. Jit, kulay. Hindi,